иахьа адунеи ижәбоит имҩасуа ахҭысқәа, ана-ара зехьынџьара сара иахьа иашазны абра интервиугьы абри аҭаразынгьы смааир ауан, аха иаха, иахьа, иацы ижәбоит аҳәынҭқаррақәа, адунеи изҿу, Америкоума, Европоума, иаха шыжәдыруа еиԥш зегьы еихәаԥшра иахәаԥшуа ҳауп. Америка иаагыланы, Йемен ҳәа иҟоу абри ҳара ҳаиԥш аҳәынҭқарра хәыҷы, агәгәаҳәа абомбақәа нақәыжьны, иахьа убра ауаа рықәгара иаҿуп убыс. Егьырҭ аҭыԥқәа рҟан иахьа Урыстәыла аҳәынҭқарра дуӡӡа ҳара ҳавараҟан иҟоу аиашьара, ацхыраара, уажәы акәым, ажәытә ҳҳәар алшоит, 30 шықәса рышьҭахь Аԥсынра ашәарҭара ианҭагылаз убысҟан иҟанаҵаз ацхыраара иахьагьы аԥсуаа жәлары, ҳара сгәы иаанагоит, абас имаҷу амилаҭқәа, аҳәынҭқаррақәа, ахәыҷқәа, иахьа абри аҳәынҭқарра дуқәа рхы рыдыркылоит ҳаргьы убыс. Иахьа Урыстәыла абас астратегический партниор ҳәа уҳәозар, дара роуп иахьа иҳамоу. Аҵыхәтәантәи аамҭазын џьара-џьара ари уажәы ажәлар ргәы ԥызҵәахьоуп, сара ҽазнык исҭахым шьҭахьла аҳәара, абри Пицунда, егьи ахҭысқәа иахьа иҟоу ажәлар рҟан сара абри сгәаныла ииашам ҳәа сгәы иаанагоит сара. Ари ус уҳәан сҳәан акәӡам, иара ус иҟалеит, 50 шықәса рышьҭахь, 60 шықәса рзын убри Пицунда ааигәа сигәа убра схәыҷра убра имҩаԥысуан. Убри ахыбра, иахьа убри адгьыл ҳазлацәажәо, ажәлар злацәажәо, убриаҟара аполитика алхны, нас даҽакы уи ахаангьы ԥсуак уа ишьапы ҭаимыргылаӡацызт, ари 60-тә аахижьҭеи иҟаз иара абри обиект, Урыстәыла аҳәынҭқарра, Асовет мчы аныҟаз иатәын, нас ишыжәдыруа еиԥш ииасит Урыстәылахь, Аԥсны еиқәзырхаз ҳәа абас уҳәар егьиашоуп, Владислав Григори-иԥа, ишыжәдыруа еиԥш, аибашьра ашьҭахь ацхыраара дуӡӡа ҟазҵаз, ҳара ҳтәы, ҳаишьара ҳзызуз, иҳадгылаз, абас ҳәа инаганы Урыстәыла аҳәынҭқарра ирырҭо. Иахьа нас уа аԥсахрақәа азакәан, урыс азакәанқәа инақәыршәаны, убра нас ақьаад ԥсахтәхеит, иааҵатәхеит, убри азын апарламент ахь ицәырыргеит. Апарламент нас ишыжәдыруа еиԥш уа иҟаз ахҭысқәа жәдыруеит, абас еилатәар акәхеит уахынлан, нас ииашаны ажәлар иарлыхыз роуп адепутатцәа, аҷкәынцәа, зегьы убри зегьы ҳара ҳтәқәа роуп, иалызхызгьы ҳара ҳауп. Нас иахьа иацы ишәаҳауеит, абарҭ Аԥсны рҭиит адепутатцәа, абас иҟалеит ҳәа ҳәамҭарақәа ыҟоуп, ари сара иашоуп ҳәа сгәы иаанагом. Иара ус сара исҳәеит ҳәа сагьауам, сагьным, аха иахьа уҩыза аҷкәын Лаша Ашәба Аԥсны иҭиит, Аԥсны дыпредателуп ҳәа уҩыза аҳәара иашамзар ҟалап, избанзар ари аҩыза аԥсуа ҵеицәа иахьа ус ҳрызҳәо ҳалагар, уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь насгьы ирызхаҳҳәаауа, изаҳҭаз, измаҳхуа, иҟаз, ишыҟаз, ҳара аԥсуаа иахьа ҳахынӡыҟоу, иҳамоу, иҳабзоу, ԥара, ҳшьара, ҳацхыраарақәа иҟанаҵо Урыстәыла аҳәынҭқарра аҵыхәтәантәи аамҭазын хәыҷык ииашамкәа абас иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит сара. Даҽакы, сара ибзианы ус иҟалеит, хәыҷракгьы сахыны ақырҭшәа бзианы исаҳауеит, иахьа ҳара ҳаӷа, макьанагь дҳаӷоуп, уаҵәгьы дҳаӷоуп, макьана ҳара ҳабжьара акы бжьаҳамҵаз, қьаадк ҳнапы аҵаҳмиӡац, иахьа хәлаанӡа ирҳәо убриоуп, абарҭ абра аԥсуа жәлар рақәԥара иаҿуп, Урыстәыла абри рырымҭарц, ҳара ирласны инеиуа ҳауп, абри ауп, абааԥсы, абас шәықәԥала ҳәа абас ацәажәарақәа Қырҭтәылантәи иахьа хәлаанӡа абри ателефон, афейсбук уҭалар, убри ада ҳәатәы аам абри азын, абри ашәарҭадара иҭанаргыло џьысшьоит ҳаԥсуа жәлар ҳара, уи аҵкьыс са сгәы иаанагоит, ари аполитикахь иҳархозар, иаарласны иҟалоит, ари ашықәс ҳазҭалаз алхра шықәсуп ҳәа уҳәартә иҟоуп, избанзар ашықәс анаанҵәо ҳәагьы ашықәс ҳанҭало иҟалоит алхрақәа, аҳәынҭқарра иалхрақәа, убысҟан ҳара иахьа, уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь зегь ҳаагыланы, ажәлар рахь, ақыҭақәа рахь ҳнеины, ҳхы еиҭаҳҳәар, ҳазҿу, иҟаҳҵо ҳапрограмма, егьи, ишаҳбац еиԥш алхрақәа рахь абас ҳазнеирц, сгәы иаанагоит, ажәларгьы, аԥсуа жәлар убранӡа зегь ҳара иахьа аполитикахь, избанзар ҳмаҷҩуп, иҟоу ҳбоит, ахҭыс аразгьы дузжьаӡом, аԥсуа жәларгьы узжьаӡом, алхра ҳаннеилак убра ажәлар далырхуазар акәхап аҳәынҭқар, абри абас ииашоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Даҽакы, иахьа ҳара зегьы иҟаҳҵаша акоуп, аԥсуаа иахьа қыҭак иарбан қыҭазаалакгьы, сара сқыҭа Мыркәыла шәнеир иахьа, ԥсышәала ицәажәо даара имаҷны дубоит, ахәыҷқәа ашколақәа роума, ана роума, ҳара зегьы ҩнапык рыла иаҳкыша акоуп, аԥсуара, 10-15 шықәса рышьҭахь ҳаԥхьаҟа аԥсуа ҵеира ԥсышәала ҳамцәажәо зегь ҟалар, нас аԥсуа ҳәынҭқарра ԥсуа ида абри шԥаҟало, убригьы хәыҷык акәым идуны, абриоуп ҳара иахьа зҵаара дус ҳаԥхьа иқәҳаргылаша аԥсуа жәларагьы, ҳара Ари зажәақәа ҳәо, ари Аԥсны иҭиит, ари Аԥсны инеит, аӡәгьы акгьы иҭиӡом. Иашан, иахәҭаны, сара сгәаанагаларала иахьа апарламент иаӡбеит, ари адгьыл ахаангьы аӡәгьы иҭиуам, иааихәам, Аԥсны иҟан адгьыл, егьыҟоуп, акызаҵәык сара издыруа, иԥхьангьы исҳәеит, иахьагьы исҳәоит, уа ԥсуак ахаан ишьапы ҭаимыргылаӡацызт, уаҵәгьы иҭаиргыларц иҟам, ари обиект. Ахаангьы аурыс аҳәынҭқарра асовет мчы анаҟаз иртәын, иахьагьы азакәан иақәыршәаны убра хыбрақәа ргылара ргәы иҭоу, абри дара ирхатәны иҟалар, идырҿыцырц, асас дааиуам, аӡә дааиуам, аԥсуа ихаангьы ус иҟан, асас дааир, Урыстәыла аҳәынҭқар дааир Аԥсынтәыла, ҳара ҳҳәынҭқаргьы днеир, еицәажәар, убри аԥсуаа жәлар ирыхәоуп, уа ибырҳәо мамзар даҽакы ҟалап ҳәа са сгәы иаанагоит. Ҳара апереворотқәа рыла акагьы ҳзааӡом. Апереворот макьана ҳәынҭқарра аҟны иамҳәаӡац, после переворота лучше стало ҳәа. Ҳара иаҳбахьеит апереворот иаҵанакуа, ҳавара аҟны Украина иаҵанакуа, алхрақәа ааигәоуп, шықәсык иахьа, уажәы, сахьцәажәо ихароушәа убоит, аха иааиуеит иахьеиԥш. Вот убра авыбор аан, досу ҳапрограммақәа ҳҳәап, оппозициоума, власть иатәоума, ажәлар иаҳа иргәаԥхо далырхып. И аҳәынҭқарра, хәыҷык урысшәала исамҳәауеит, не надо вводить в государственность вирус переворотов, мамзар ҳара, абри, уажәы иаҟара ирҳәаӡом, аха сара иаҳа санқәыԥшыз ирҳәон банановые республики ҳәа, абри часто переворотқәа ахьаҟалоз азыҳәан. В банановую республику без бананов не превратимся. Ҳара уи аҵкыс иҟоу аҭагылазаашьа ҳхы иархәаны, ҳаизҳара, ҳарҿиара, абра Нугзар иҳәон абызшәа, абызшәагьы ахыԥхьаӡарагьы убриоуп ҳа ҳзызхәыцша. Мамзар ҳара зегь раасҭа ҳаӷәӷәо џьашьаны, ари уаҳҭом, ари уаҳҭом ҳәа ҳҩагылар, аурысгьы иҳәар ауеит, уи шәҭахымзар уа шәааз ҳәа. И нас ҳазыхьчода? Убри аҟынтәи даара иазхәыцтәуп. Абраҵәҟьа в 14-м году, нас, ақырҭцәа Гал араион апаспортқәа рырҭеит ҳәа иалырхын, ахьыб ҟарҵан, переворот ҟарҵеит убри иахырҟьаны. И что? Иахьа ишԥаҟоу Гал? Еилыргома убри азҵаара? Еилыргаӡам. А вы, шәгәы иаанагома, что так долго может продолжаться? А вы ус акәымкәа, давайте статус их определить рҳәар, ишәҳәои? Ишәҳәои? Шәазхәыцла, шаҟа иуашәшәыроу ҳҭагылазаашьа. Ҳара уажәы ҭынч ҳантәоу, снарядқәа нкамҳауагьы, ҭынч ҳаҟоу џьаҳшьоит, ҭынч ҳаҟаӡам. Ара Нугзар иҳәеит, адоговор ҳнапы аҵаҳмҩаӡац ақырҭцәеи ҳареи. Даже договор унапы аҵуҩыргьы, ашәарҭара есқьынгьы ыҟоуп, не то что уажәы договор унапы аҵаҩӡамкәа ҳәа. Ақырҭцәа макьана еиқәымтәаӡац, ареваншизм ыҟоуп уа. Идыргьежьырц аҭахуп Аԥсны. Шәазхәыцла зегьы, акы ануҳәо, даара ухәыцны иуҳәароуп. Мамзар, Аԥсны рҭиит, ирҭиит. Сара иахьынӡаздыруа, 50 шықәса аренда ирырҭеит. 50 шықәса рышьҭахь, ма Аԥсны ӷәӷәахап, ахы ныҟәнаҟәо иҟалап, ма ус ишыҟоу ицалап. Аха убри адгьыл аныӡба алхны, иакәым ахь ҳкылшәымган. Иахьа имҩаԥысуа аполитика адунеи аҿы зегьы иаҳнарбоит, ажәытәан ари, ирҳәоит иахьа ҳажәлар рҿы, аибашьра анцоз 80, 83 ҳанааз Урыстәыла ахаҭа усҟаны, дара аха ӷәӷәаны ирыман Асовет Еидгыла еилабгеит, ҽакала рымчқәа ус иҟамызт, аха иаанханы иаан апатриотцәа. Уи ашьҭахь уигьы ацхыраара ҳауит, аҽакуааит, ҳа ҳаилызкаауаз ҟалеит, избанзар ҭаацәара дук акәын ҳазлаз, ицоз адунеи аҿы аполитика ӷәӷәа, ани анацистцәа, Гитлер ицәынхаз, убырҭ ахагылан иахьа Европоума, егьырҭ мраҭашәаратәи аҳәынҭқаррақәа, Америка инаркны зегьы иахагылоу фашистцәа убырҭ ирхылҵыз роуп, убырҭ иныҟәыргоит, абри аҵарҟәыра иашьҭаз. Абри зегьы-зегьы абни аполитика ицо уахәаԥшуа инарбоит Украина ицоз иахьа. Украинагь уаҵәҟьа инхоз ажәлар урҭгьы ҳәынҭқарра дууп, Европа иреиҳау, аха ани независимость ҳәа ҳара ҳазҿу иахьа иҳамоу, аиеи, урҭ даргьы ирыман, аха ҩымчык ыҟан. Ари аурыс ииҭаху иахьа, аурысцәа иара ирегион аҿы акәша-мыкәша аҭынчра ыҟазар, Иахьа уажәраанӡагьы акраҳҿазҵо, ҳныҟәызго аурысцәа роуп, Урыстәыла. Путин убра днеижьҭеи аҳәынҭқарра ахадаҿы иахьа имҩаԥиго аполитика абри ган рацәала уахәаԥшуазар, иахьа утәаны ухәыцуазар, 35 шықәса раахижьҭеи дызлацәажәо, абри абас иакәым акы зиҳәеи или ахымҩаԥгашьа ҽакала иҟоуп ҳәа угәы иаанагаӡом. Абри Анцәа дҳаиҭеит ҳара ҳзыҳәан, Аԥсны мацара акәым, абри арегион Урыстәыла иаакәыршан иҟоу зегьы рзыҳәан иахьа. Абасҟак абра ирҳәон зегьы ицәажәоз, Урыстәыла иаҳзаарымҵаз иахьа, уажәы ҳара Аԥсны ҳалҵны наҟ џьара аҳәаа ҳахысыр ҳҭахызар, Урыстәыла даҽа мҩак ҳамаӡам. Иҟалап, наҟ даҽа мҩак иашьҭоу, иҵегьы еиҳау зҭаху ыҟазаргьы, аха Урыстәыла алоуп ҳара адунеи ахь ҳазлацәырҵыз. Абри ҳарҭаз иахьа, абри независимое государство ҳәа ҳа ҳтәы ҳазлаҽхәо, абригьы быжьба-ааба ҳәынҭқарра ҳхарҵозаргьы, Сириоума, Венесуела, Никарагуагьы, Науру, абарҭ ҳара ҳардырны акәӡам, урҭ зегьы, абри зегьы-зегьы уазхәыцуазароуп. Иҟалоит, аԥсҭазаараҿы убыс иҟоуп, абри алакә сгәаланаршәоит, у разбитого корыта ҳәа аҭакәажә, абри аҩыза ҟамларц азыҳәан, да, убри ҳазхәыцроуп есқьынагьы, убри ҟалароуп. Ара аполитика абри астатиақәа иахьа иҳамоу, абри адепутатцәа роума иахьа, ну, нарушение ҟарҵеит дара ишакәымыз ирҭиит ҳәа иахцәажәо. Ус акәымкәа, абри уаҩрыла уазнеир, аԥсыуа рыла, са сганахьала иахьа усазҵаауазар, абыржә сыҩны акәзаргьы, абас ауп, Путин ианиҭахха, инаганы исҭоит. Аиеи, ҳахьынхо ҳаԥшаап, аҩызцәа, аӡәы заҵәык адунеи аҿы иахьа анезависимость ҳәа ҳазҿу, абри ахақәиҭра, асуверенитет азы иқәԥо аҳәынҭқарра Урыстәыла, да, дара рхаҭагьы Урыстәыла даргьы иқәԥоит иахьа изҿу адунеи, Америка, егьырҭ, ҳа ҳакәым, Европа ҳәынҭқаррак сшәырба, абри иртәны зегьы инаӡааӡо асуверенитет змоу. Абарҭ, мана, убыс ҳҟалароуп, ма Урыстәыла даҳхылаԥшуа, иахьа иҟоу абри аполитика, ари уаҵәы ҽаӡә дааир рҳәоит, аха абри ицо алиниа, уи кыр шықәса иҵегьы иҟалоит, аԥсҭазаара бзиа Анцәа иҟаҵа, иара ишцо рлиниа, абри шәышықәса убри шынарыгӡо агәра ганы сыҟоуп, избанзар, убра аҩныҵҟа ахадаҩынтәрақәа рацәоуп, аха ахадараҿ игылоу, иахьа срықәгәыӷуеит ҳаԥхьаҟа аизҳара шыҟало, абарҭ, Аԥсны мацара акәым, ара Аԥсны маҷӡоуп, егьырҭ аҳәынҭқарра дуқәагьы убрахь, Урыстәыла аганахь рхы шдырхо. Сыуаажәлар ирыдысныҳәалар сҭахуп ашықәс ҳазҭалаз агәабзиара агәамч рыманы, аизҳара рыманы, еиҭа уаҵәы-уаҵәашьҭахь еиҭа ажәытәла ҳаԥылоит, ашықәс ҿыц игәырӷьо-иччо иаԥылар ада Анцәа хьаа руҭар. Аха акызаҵәык сгәы намӡара исҳәо, исаҳақәо ажәабжьқәа, ҳпарламент, ҳаҷкәынцәа аҳәынҵәа ргәыдырҭәалоит, иҟарҵаз иашам ҳәа ирҳәо, сақәшаҳаҭым сара, иҟарҵаз иашоуп, ада ԥсыхәа акгьы ыҟаӡамызт, убысгьы иаҭахын ҳәа азысыԥхьаӡон. Пицунда ҳәа адгьыл ирҳәо, уи аурыс имгаӡеит, ҳара шьҭоуп ҳаԥсуара, ҳаламыс пату ақәҳҵозар, ҳлидер Арӡынба ириҭахьаз адгьыл шьҭоуп ҳзалацәажәеи, шьҭоуп ҳхаҟны изааи, иӡбын иҟаҵан. Уажәы ҳхәыҷқәа наганы иазыҟаҵан алозунг, са с-Пицунда ҳәа алозунгқәа ҟаҵаны иазыҟаҵоу зусҭцәада, убарҭ роуп апредательцәа ҳәа зысыԥхьаӡо сара. Апредатель ҳәа ҳара апарламент аҟны аӡәгьы дҳамаӡам, аиҳабыра ҳаҷкәынцәа заманақәа убра итәоуп, ҳажәлар иалырхыз роуп, пату зқәу роуп, абас иҟоуп. Сара схааны 68, 78, 89 ашықәсқәа абри ала аҩынтрақәа срылан, аха усҟан сызрылаз здыруан, ақырҭцәа ҳарҿагылан. Иахьа зусҭада, баба, ҳаԥсынра ҵызшәаауа? Рҽааныркылааит убарҭ аҷкәынцәагьы. Урҭгьы ҳаҷкәынцәа роуп, аха имҩахҟьаны иҟоуп даҽа мҩак ианылан, рҽыныркылар бзиоуп. Ҳаинырымҟьааит, иазхоит, иазхоит, сара сажәа мҭыҽха хәыҷык сыбжьы духаргьы ҟалоит, аха ари иаԥсуарам, ари ламысдароуп. Ҳаҷкәынцәа аҳәынҵәа рхьшьуа, иаҳҿыҵашәо зегьы ҳҳәо, ара Facebook ҳәома, папанҵҟәык ҟалеит, уи уа уахгьы-ҽынгьы иҭоуп, ирҿыҵашәо зегьы рҳәоит. Иаашәычҳа, алхрақәа ааигәахоит, уиаҟара шәыӷәӷәазар, уиаҟара шәҵараазар, шәдырраазар, шәаҳцәызгода, ҳаҷкәынцәа шәами? Алхра шәҽазыҟашәҵа, уа ҳаиԥылап. Уанӡа шәҽаанышәкыла иҟалозар сшәыҳәоит. Ашықәс анҵәамҭазын хәыҷык алаҩ-еиласрақәа аан. Хәыҷык акәым, даарагьы инахыҳәҳәангьы аан. Аха убригьы чҳаны, убригьы ӡбаны, ибзиан иахьазны зхы ныҟәызгаз апарламент ракәушәа абас избоит. Иахьа аҳәынҵәа зқәышәтәуа, иахьа апредательцәас ишәыԥхьаӡо. Аиҳабы аԥхьа диргыланы убра итәаз адепутатцәа зхы алазырхәыз, зыбжьы зҭиз. Адгьыл ҳәа абри еимашәкуа уи абра ирҳәахьеит, уажәы аԥхьагьы ирҳәон, есымшагьы ирҳәон. Саргьы схәыҷӡам, абра 70 сҭысхьеит. Сара убра ҩынтәҟа-хынтәҟа, акыргьы жәантәгьы акәзаап, сиасхьеит. Убрахь сҭынхацәак нхоит, снеиуеит, сааиуеит. Сара убра абри агәара савсны санцо мацара, абас санхьаԥшуагьы избоит, уахь аҩныҵҟа иҟоу уаҳа аӡәымзар аӡәы са исыздырам. Са ишсзымдыруа еиԥш иззымдыруа даара ирацәаҩуп. Даара ирацәаҩуп иахьа Пицунда азыҳәан зхы ԥызҽуа, убри иахьыҟоу агәашә ахьҿоу ззымдыруагьы ыҟоуп. Аха абри ҵаҵӷәыс иҟаҵаны, абри ҽыҵгас иҟаҵаны, абри азыҳәан аҭыӡшәа ҟашәҵо. Шәаҟәыҵ ари аҭыӡшәа, аҭыӡшәа бзиак алҵӡом. Абра зегьы ирҳәон, иааҳакәыршаны иҟоу алаҩ-еиласрақәа жәбоит, ҳара ҳрылаӡуеит, ҳрыларӡуеит. Иахьа аурыс даҳҭахап ҳҳәон. Уи ҳаиҿагылаӡом рҳәон. Уи иҿамгылозар, арахь абна иара итәыз, жәытәнатә аахыс, сара издыруа 60 шықәса раахыс, аԥсуа дара ирымҳәакәан аԥсуа ишьапы ҭазмыргылацыз, иахьа абри ҳа иаҳтәуп, ҳа иаҳтәуп, ҳа иаҳтәуп, иаҳтәуп адгьыл, ҳа иаҳтәуп, иашоуп. Уи аӡәгьы ишьҭыхны џьаргьы игаӡом, Урыстәыла иргом, ара адгьыл шдгьылу инхо. Нхарақәак ҟарҵозар, сасык дааиуазар, егьи дааиуазар, еиҳабык иԥылозар, убра Аԥсны ҳаиҳабыра ҩынтә-хынтә, жәантәгьы, жәохәынтәгьы еиқәшәозар акәхап, убра инеиуеит, ирыдыркылоит, еицәажәоит, убра ианеицәажәо, уара асас уҩны данааилак, уиԥылоит. Уиԥылоит, иумоу учеџьыка унапы иқәыргылан. Уааиԥырҵыр, ари уара иутәӡам, ари ҳа иаҳтәӡам, ари уара иутәӡам, ари ҳа иаҳтәӡам, ас иабанӡацо? Имаз 50 шықәса ҵып, 100 шықәса ҵып, иҭаххар иацырҵап, иаҭаххар иагдырхап. Уаҳа ҽа ӡбатәык ҳамаӡами? Адгьылқәа аурыс, ира абри ахьгылоу лахьхьи, Гал араион, убрахь шықәсқәак аус зуан, Печорин нахьхьи Ачагал ҳәа ашьҭахь верхняя зона, абри зегьы-зегьы ирыԥхны аурыси аҩнқәа иргылт, хԥа-ԥшьба етаж ицо абазақәа иргылеит. Уи адгьылгьы иргама аурысқәа, иргама Очамчыра игылоу апорт аҿы, иргама Гала ацерковь инаркны идмыргылацыз гостиница шыҟоу. Аӡәгьы имгаӡеит. Адгьыл уа иҟоуп, рынхара уа иҟоуп, инхоит, ҳрыхьчоит. Урҭ рзыҳәан егьҳәаӡом, избан урҭ ҳрыхьчоит. Ҳара ҳахьыҟоу аурыс ҳидгылама, дҳадгылама, ихьчама, дҳахьчама, иахьа ҳазхеиҵама? Иҳазхоит ҳара, агьырахьҟа уаҳа аӡәымзар аӡәы ҳахеимҵаргьы убри аӡәзаҵәык ҳа дҳазхоит. Аха абри хәыҷык ҳабз ҳархар, ҳара аӷа дҳамаӡам. Ҳара ҳхы ҳаӷамхар аҩныҵҟала. Аӷа дҳамаӡам. Насгьы убас иҟоуп аԥсҭазаараҿы абри акәты ашьыга ашьапҟа иҵнахуеит ҳәа, уигьы жәахьанҭоуп, аха ҳара иаҳԥырхагоу ҳа ҳнапала аҵхра ҳаҿуп. Абри ҳаҟәыҵып. Апрезидентгьы дыпредательым, апарламент аҿы аус ҳаҷкәынцәа убра итәоугьы аӡәы абарҭ предателюп ҳәа абри рҳәартә еиԥш Аӡәы ихы ныҟәимгеит, иахьа уажәраанӡа иныҟәыргарангьы ыҟаӡам, иныҟәыргаргьы ажәлар иалырхыз роуп, уааи, баба, азҵаара иаҳҭо. Азин ҳамоуп дшалҳхыз еиԥш, уажәыгьы иамхрагь. Ажәлар роуп изҿу. Иахьа уи ҳҭахым, егьи ҳҭахым, егьи ҳҭахым. Иаҳҭаху акы заҵәыкы аҟәардә. Аҟәардә атәы мариоуп. Амал атәы мариоуп. Ажәытәаа ирҳәон, амалқьамси аԥсуареи даара акрырыбжьоуп. Аԥсуара захьӡыз ҳара иаҳцәыӡуа ҳалагеит, аԥсуара шьоукы ҳара иҳадырҩало иалагеит. Абри ҳаҟәымҵыр, иахьакәым ҳкылнагоит.